Bonswar e byenveni pour nou progranm News Extra. Dan nou progranm ozordi, nou pou vwar kat konferans lapres ki'n fer sa semenn. Sa i par Minister Later e Lakaz, Minister Transpor, an konsernan Lotorite Por, SFA e osi IDC. Premye ki nou pou vwar dan nou progranm, i sa enn par Minister Later e Lakaz. Bann aplikan ki'n kalifye anba skim pour rann later ki gouvernman ti pran oubyen aste pandan peryod 1977 ziska 1993, e ki pa'n devlope, pou byento resevwar zot let konfirmasyon avek sa minister. E dan en konferans lapres sa semenn, Minis Billy Rangasamy, ki Minis pour Later e Lakaz, e Direkter Proze dan Departman Later, Chantal Renaud, in donn plis leksplikasyon lo sa size. An zeneral, parey gouvernman ti anonse lannen 2021, se pour tir sa lamertim e kot i annan later ki pa ankor devlope, e plan, gouvernman napa okenn plan pour devlop sa bann kare later, napa okenn proze, napa okenn commitment lo sa bann later avek Seselwa. Alors, lentansyon se pour retourn sa bann kare later. Nou napa larzan pour pey dimoun, me nou a retourn zot later, i ti pour zot lo komansman, i annan en listorik par deryer sa, e sa ti bi prensipal. I ti annan diferan kriter ki ti relye ek sa skim. E sa ti ganny lanse formelman le 1 Oktob 2021. Son dat pour gouvernman resevwar bann aplikasyon ti 31 Desanm 2021. E stratezi ki nou ti annan se 2022, debourye, travay tou nou kouraz pour nou analiz sa bann aplikasyon ki vin devan nou. Ki nou'n konstate avek nou resours ki deza limite, pa bliye ki sa ti en skim ki'n zis vini koumsa, Prezidan ti santi li neseser pour lans sa skim. Nou zofisye later pa'n ogmante lo kapasite, e kapasite ki nou ti annan, nou'n triyange, nou'n debourye pour nou kapab analiz sa bann aplikasyon ki devan nou. E i pa'n en legzersis fasil, i annan bokou konplikasyon, ler nou koz later, i annan laspe legal, i annan laspe listorik, i annan laspe santimantal, i annan laspe, enn ler kontan pa kontan, i annan laspe politik ki vin ladan. Alors, i en legzersis ki vreman enportan, ki ganny fer avek bokou, bokou profesyonalizm. E nou lekip in travay dir, e malgre nou ti'n met en dele pour nou pran bann desizyon final pour lafen Desanm 2022, nou'n ganny en pti retar en mwan, e la, boner Fevriye, nou'n pare pour nou al devan, e bann dimoun ki pa'n kalifye, zot in fini ganny zot let apropriye, e bann ki annan, i dan sa mod ki nou santi zot anliny avek bann kriter, e zot merit ganny zot teren later back, retourn kot zot, sa bann, se sa la bann laspe final ki nou pe travay lo la. Par kont osi, mon anvi fer resorti ki gouvernman osi i pe protez e ti sa bi proze osi depi le komansman skim, se kot nou annan proze nasyonal, proze pour lentere piblik, e par egzanp, bann proze lakaz, bann proze land bank, bann proze semen, bann travay ki PUC bezwen sa bann teren, par egzanp, sa bann seksyon later pe ganny, nou pe kit dan lanmen gouvernman parski nou annan plan pour nou devlop sa bann teren. Epi bann later osi, ki dimoun in apros nou, konnen nou ed bokou Seselwa, bann dimoun in apros nou, menm en pe letan pase, pour zot rod en pti bout kare later rezidansyel. Alors sa bann ka osi ki nou ti pe process, ki nou ti pe deal avek ziska ozordi, sa osi nou pe enkli li pour nou kit deryer pour nou kapab ed sa bann Seselwa, frer ek ser Seselwa. Me par kont, sa son cut-off date ozordi, vi ki nou pe zwenn lapres, sa cut-off date i vin ozordi, e apre ozordi, nou pa pe pran okenn nouvo aplikasyon lo sa bann kare later ki annan lantant pour nou retourn avek son propriyeter oparavan. Depi lansman skim, nou'n resevwar an total 156 laplikasyon. E parey Minis in dir, pandan sa lannen 2022, enn par enn, nou'n go through sa bann laplikasyon. Orizinalman, i annan apepre 91 ki nou'n bezwen decline. Prensipalman lo bann rezyon kot zot pa'n soumet bann dokiman neseser ki'n demande, oubyen sa later ki an kestyon, ki zot pe apply for, i pa tonm anba sa scheme, either i pa'n ganny pran pandan sa peryod 1977 to 1993, either they were not the owner, ler gouvernman ti antre an negosyasyon. So, pour sa 91, zot in fini ganny zot let, in dir zot, zot pa kalifye, e klerman nou'n mete dan let ki rezon ki zot pa kalifye. An prensip, mon kapab dir, dan sa 91, nou pa'n ganny bokou bann dimoun ki'n konteste, akoz nou'n fer li kler dan let ki rezon ki ou laplikasyon pa pe kapab proceed further. Sa i enportan pour nou, akoz kominikasyon, dimoun i bezwen konpran, in apply for, what's the reason ki ou aplikasyon pa pe kapab ganny process. So, alafen nou ti ganny, ti reste nou 65, e from sa 65 la, nou'n fer en pe plis travay o profon, kot nou lekip in bezwen al lo site, vizite dan serten lenstan pour regarde, akoz sa scheme i fer provizyon pour later ki pa ankor ganny devlope. So, okenn later ki'n ganny devlope, nou pa pe kapab, nou napa nanryen pour napa pour retournen. So, lekip in fizikman al lo teren, regarde ki bor, si i annan okenn bann morso. E dan sa 65, nou'n nobou elimin ankor 14. Akoz prensipalman rezon i se ki later in fini ganny devlope. E i annan de lenstan osi kot i nepli anba gouvernman. Akoz sa later fodre i napa devlopman, e fodre i anrezistre lo gouvernman Sesel pour li kalifye anba sa scheme. E an se moman la, nou annan 51 aplikasyon ki kalifye anba scheme. E parey Minis in dir, la nou pou al en pti pe o profon lo kote nou bann louvraz teknik pour nou regarde, akoz anba sa scheme i annan bann kriter ki nou bezwen vreman aplike. Parey si sa later in fini ganny demarke pour serten proze dan lentere piblik, tousala nou pou bezwen rezerv sa bann porsyon. Apre nou pou antre an negosyasyon, enn a enn, enn kont enn, kont sa bann owners pour fer en proposal avek zot. Kwa ki pou ganny retournen avek bann lezot kondisyon ki pou vin avek. Dan dernyen konferans lapres ki zot ti fer, zot ti dir ki gouvernman pe konsider diferan laplikasyon ki sa bann dimoun in fer, e zot pou fer evalyasyon lo bann later stratezik ki gouvernman pou fer proze lo la or not, e zot pou pibliy sa bann evalyasyon ki zot in fer by lafen 2021. Kote in arive avek? Eski zot pou pibliye? Wi, nou, an konzwent avek Departman Proze SIA, akoz nou'n fini konnen tou bann teren, bann landrwa kot lokasyon, kot bann proze pou ete. So la, i zis dan proze ti kot pou demarke kote sa proze lakaz pou ete, e sa land bank. An prensip, tousala i deza dan proposal. So la, i pou bann negosyasyon, parey mon dir, enn kont enn avek sa owner ki spesifikman kot sa proze pou ete. Nou pou demarke kot sa proze lakaz i ete, or sa proze land bank, nou ava endik li, you see, la kote i pou ete, and this is what will be returned to you. Wi. Dan konteks ki sa dimoun, menm si ou demarke proze, i pa anvi donn gouvernman son later, i pa pe negosye avek ou. Ki zot pou fer la, zot ki ganny priyorite oubyen sa owner? Scheme ti kler, parski o depar ti dir pour dir gouvernman i annan son proze dan lentere piblik ki pe enplimante, son proze lakaz, son proze land bank, son proze semen, etsetera. Sa ti kler, tou sa bann proze ti'n fini ganny idantifye, e zot dan swa annan planning approval oubyen zot dan bann staz negosyasyon kontra. Tou bann keksoz i la, konmsi i annan bann dokiman ki konfirmen bann proze. E ek tou fransiz, sa bann proze i kapab ganny pibliye, nenport moman nou kapab finaliz sa travay teknik ki nou pe fer, pibliy sa pou osi, parski i ti sa lentansyon ti kler depi konmansman. Kot gouvernman i annan son proze, i pe al protez sa bann landrwa pour li kapab egzit sa bann proze lo nivo piblik ki pe ed pei an zeneral, e larestan ki vid nou pou pran. What about bann dimoun ki, parey ou'n dir, i annan bann ki zot in vwar ki i annan en bout ki gouvernman pou pran pour fer serten devlopman lo la, eski sa dimoun prezan li pou ganny en konpansasyon pour sa bout ki gouvernman pou pran pour fer son devlopman lo la? Ki dan sa peryod letan 77 ziska 1993, i annan bann later ki ti ganny compulsory acquired pour si, me i annan peyman ki'n ganny fer sa letan la, bann tranzaksyon later ki ti ganny fer e bann propriyeter ti ganny peye. Pour si, sa i enportan pour nou note, me par kont, ler nou pe fer bann retourn sa bann morso, pou annan serten kalkilasyon pou ganny fer, ki lo en baz pro rata pour analize konbyen zot ti ganny peye e ki sa porsyon nou pe rann, fer en kalkil, en formil ki nou tonm dakor lo la pour nou balanse. Me an zeneral, gouvernman bi se retourn tou bann morso ki nou napa en plan, en proze lo la, e retourn sa bann morso ek son met orizinal. En bon pe lannen in pase. Petet sa bann dimoun letan ki sa later ti pran avek zot, la, zot laz ki zot in arive, zot napa plan devlop sa later. E si zanmen zot anvi vann gouvernman sa later, eski i annan sa posibilite ki sa pou arive? An prensip, gouvernman i ava analiz sa request. Parey nou pe dir, nou pou fer one to one avek tou sa bann endividi, akoz i serye, nou pou fer one to one pour ek zot, fer en bon dyalog, met tou kart ater, analiz ansanm. E si i annan ki dir, oke, nou prefere ki gouvernman, nou ti a kontan ofer gouvernman sa later back, la nou ava analize si sa i annan en lavantaz lo nivo piblik e nasyonal, akoz pa bliye nou pou bezwen al aste sa avek larzan, parey nou dir sa, taxpayers' money, nou bezwen servi sa larzan dan en fason ki drwat e dan lentere nou piblik. Nou konnen ki ansyen tribinal la, ki Lands Claim ti fer sorti en rapor, petet ki ti annan dan sa, ki zot ti dir dan sa rapor, e eski kot minister zot, konklizyon ki sa rapor ti fer, eski kot minister zot annan menm konklizyon ouswa non? Wi, sa bann rekomandasyon ki ti sorti dan sa rapor LCT in ganny anvoye kot minister, e dan sa loptik kot nou ete pe travay lo sa bann kalite, menm kalite claims, et cetera, nou pe konsider li osi anba sa scheme pour nou sey regle sa en fwa pour tou. Se sa 51 ki zot in vwar, ki zot kapab rann sa bann dimoun, eski i annan okenn kondisyon ki atase avek letan zot pou rann sa bann dimoun sa bann later, egzanp, eski zot lib pour zot kapab vann sa later avek prive, dimoun prive, ouswa avek gouvernman menm? Okenn later an se moman ki gouvernman i annan en bay lo la avek en sekter prive, third party parey nou dir, later freehold pou ganny retournen avek sa dimoun. Me sa kondisyon leasehold, sa dimoun pou bezwen onore, kontinyen, provided ki napa okenn breach in agreement. Apre osi, later pou ganny retournen dan son current existing status, mon kapab dir son current land use plan. Savedir si sa later i tonm dan National Park, Nature Reserve, nou pou retourn li parey i ete. Nou pa pou al refer review of land use plan. Mon pe regarde, akoz nou konnen ki gouvernman i ankor en ler acquire later, aste later ek dimoun pour wayleave, bann keksoz koumsa. Petet ki zot polisi lo la? Wi, nou polisi pou reste parey, letan nou pe acquire later pour nou, parey nou'n dir, dan bann proze pour bann lentere piblik, nou ankor pe fer. Parey mon ti donn en legzanp boner, Pointe Larue, par egzanp, la pour le moman nou an negosyasyon plizyer propriyete prive, pour nou sey kapab fer sa proze, pour nou kapab degaz sa senn lo trafik, alors nou pe demann serten porsyon later. Sa nou ankor pe fer. Bann proze gouvernman lokal, par egzanp, dan distrik, kot fer bann pti proze kominoter, kot pe konmsi pas lo detrwa later propriyete prive, nou ankor pe fer. Menm prosedir. E osi, mon kapab fer resorti, menm konman, par egzanp, La Digue, La Digue nou limite ek teren, i annan L'Union Estate, me selman i annan lot lentansyon, me pour mwan, lo nou minister, pour mwan, nou annan demann pour fer bann proze lakaz La Digue, e resaman nou'n antre dan negosyasyon avek en propriyeter prive pour nou fer en tranzaksyon later, pour nou kapab secure en pe later e devlop serten proze pour... Petet sa propriyeter pa oule vann gouvernman sa bout later. Dan tou stratezi nou pou fer, nou pou al dan laliny amikal oparavan, diskite, negosye, sey rod fason. Se me si finalman zis en propriyeter ki pe blok en proze ki dan lentere piblik, dan tou laspe demokrasi ki nou pou fer, i annan provizyon anba lalwa pour gouvernman antre dan sa laliny compulsory acquisition. Me selman nou pa pou fer li forseman, nou stratezi se fer li dan en fason lozik e transparan e amikal. Me selman nou konnen nou annan nou plan devlopman pour nou pei. Alors nou pa pou kapab les nou anpaye parfwa, me nou demann lagras Senyer pour sa ganny regle dan en fason amikal. Por Victoria ti konstri an 1973 e avek logmantasyon dan nivo aktivite ki annan dan por, gouvernman in vwar li neseser pour akseler proze pour agrandi por e met an plas en sistenm modern. Dan en konferans lapres sa semenn, Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, e Sef Egzekitif Lotorite Por, Sonny Payet, ti eksplik progre ki annan dan lenplimantasyon proze lagrandisman por e lezot gran proze ki Lotorite Por pe antreprann. E zot ti osi eksplik lenpak ki sa nouvo tarif pour bato ki servi Por Victoria pou annan lo marsandiz. Ti annan de desizyon ase kle ki Cabinet ti pran le 18 Zanvye. Sa i konsern en new tariff review, sa i vedir bann pri pour bann bato ki servi Por Victoria. E dezyenm ti en desizyon ki pou allow ki an vi ki nou pe fer extension ek nouvo renovasyon Por Victoria, nou kapab konmans apros en lakonpannyen ki'n ganny en bid konman en best bidder, Jan De Nul, pour nou negosye pour nou kapab fer dredging dan Por Victoria. Sa i anliny avek sa proze ki nou pou bezwen fer en nouvo por extension, 300 met, e bann enfrastriktir, of course, ki la lo Por Victoria, ki nou pou fer, ki mannyer nou pou renovate osi. Lo sa tariff review, an vi ki por SPA i annan en kantite bann proze ki pe fer. Par egzanp, nou tou nou konnen La Digue, ki nou pe fer nouvo por, nou pe dredge, nou pe fer nouvo quay wall. Praslin, nou pe al fini, e nou fek fini sa new passenger terminal. E la, dan lavenir, la, nou pe al ouver sa passenger terminal. E pour Mahé, ki nou pe al konmans avek sa nouvo Por Victoria Lasose, ek bann dredging ki neseser. Apar ki bann lot aktivite ki por pe fer partou dan pei, nou'n vwar ki i neseser ki nou regard pli pros finans por. Sa bann tarif, dernyen fwa ti ganny revi ti an 2013. E la i fer 9 an. E prenan kont ki kou lavi in monte, ki annan enflasyon, ki saler in monte, bann allowances in monte, e bann aktivite ki por pe fer in ogmante, zot bokou pli aktiv, i annan bokou proze, parey mon'n dir, ki pe ganny fer. Nou'n vwar ki pour son finans, pour li kapab pey pour sa bann devlopman, pour en por modern, i pou bezwen revi bann tarif. Sa bann tarif i ganny peye par bann bato, par egzanp, bann bato lapes, bann purse seiners, bann longliners, bann cruise ship, bann bato cargo. I osi enkli en fee 35 roupi ki pou ganny peye pour bann pasaze ki pran bann local ferries parey Quatre Roses ek Quatre Cocos. Pour sa osi, nou konnen ki i en kou. Par egzanp, lo en tiket Quatre Cocos, i vin 35 roupi an plis. Selman nou, nou pou koz avek sa bann bato, nou pou gete ki mannyer zot kapab absorb en poursantaz sa bann fee 35 roupi. E anmenmtan, nou pou sey phase sa 35 roupi, pa pou fer li aplikab en sel kou. Nou kapab fer li dan de fason, sa lannen avek lannen prosenn, pour nou kapab fer, pour nou minimiz son lenpak osi lo bann pasaze. An sa ki konsern Por Victoria, zot konnen ki SPA i bezwen pey plizyer milyon dolar pour li fer sa nouvo port extension 300 met. I pou bezwen larzan pour met en pe enfrastriktir lo nouvo lasose Por Victoria. E sa i kout en kantite larzan. E pour nou kapab meet sa bann commitments, nou bezwen annan sa revi pour nou kapab akonpli e pour nou ganny en por modern, en por ki reponn e ki kapab kree plis aktivite dan nou lekonomi. SPA i tre aktif, i annan bokou nou pe fer lo sa trwa zil prensipal, La Digue e Praslin e Mahé byento. E nou pe vwar, parey Minis in ganny dir, pour nou kapab finans sa bann devlopman lo sa bann zil, por i bezwen annan en reveni pour nou kapab soutenir sa bann devlopman dan li menm. So, en pe sa bann analiz ki nou fer, parey Minis i dir, i annan 13 an depi ki nou pa'n fer en tariff review, e tou bann kou in escalate upwards, e sa i pa dan nou lavantaz. Ozordi nou pe vwar i annan serten keksoz ki pa bon pour fonksyonnman nou por. Nou bezwen aranze. I annan plizyer keksoz, nou annan devlopman, nou annan envestisman. So sa i antre an liny pour nou vwar en pe tarif ki nou bezwen increase, parey nou pe dir, pour nou kapab soutenir sa bann devlopman ki pe pran faz dan por. Swivan sa cabinet meeting, in dir ki i pe ogmante par 75%. Petet eski i rezonnab pour bann biznesmenn, bann dimoun ki annan sa servis laba? Se sa bann bato ki pe vin servi Por Victoria, the commercial port, ki pou peye. Son lenpak i minimim lo nou, akoz 95% marsandiz ki antre Sesel i pas dan Por Victoria. Par egzanp, mon a donn zot, pour ponmdeter, sa i vin apepre 310 roupi lo en container ponmdeter, 15 tonn. Pour sak kilo, i vin apepre 0.02 sou. Met li 1 sou pour sak kilo ponmdeter. I menm parey pour lafarin. I vin apepre 1 sou a 2 sou lo sak kilo lafarin. Son lenpak i minim. Par egzanp, si ou get en container avan COVID, pour ou kapab annan en container vin Sesel, sa ti kout ou apepre 2.5 mil dolar. La aprezan, apepre 5000 a 6500 mil dolar. Sa tarif, i vedir ki sa container, son kou an plis, i vin 25 dolar pour sak container ki annan en kargo 15 tonn, par egzanp, 15 tonn ponmdeter. E parey mon'n dir, son pri i vin apepre 1 sou lo sak kilo sa ponmdeter. Se sa son kou ki neseser. An retour, ou pou ganny en nouvo por, en por ki modern, en por ki nou pou kapab met en management information system ki pou annan digital, kot tou bann stakeholders pou konekte. En por ki kapab fer ki bann bato ki antre, i turn around, pa dan 5 zour, pa dan 7 zour, me i debark son bann goods, i ale dan 2 zour. Sa operater ki pou eventually operate Port Victoria, sa operator pou annan en bid pour ler por in fini ganny etabli, fini ganny konstri. Li osi pou anmenn neseserman bann ekipman ki modern, bann crane ki modern, e bann bato ki kapab pli gran, i kapab berth lo nou por, e zot osi zot pa pou bezwen annan zot own crane parey bann vye bato, e zot kapab anmenn bann bato ki pli modern, akoz sa stakeholder e sa operator pou bezwen osi annan bann ekipman ki modern. Son lenpak direk se ki keksoz pou antre dan pei pli vit, pou pli modern, pou annan bann servis ki relans, ki fer ki ekonomi i grandi pli vit. E mon ekspekte sa ki nou apel demurrage, savedir konbyen letan ou goods, savedir ou bann prodwi i reste dan por, i redwir dan en fason signifikan. Alor son kou i kapab desann lo sak marsandiz si nou annan en por modern ek efikas. What about sa 35 roupi lo bann pasaze ki pou servi parey Cat Cocos? Ki son lenpak? Sa mon ekspekte ki, parey mon'n dir, ki pou annan en lenpak. Par egzanp, en pri lo Cat Cocos i apepre 500 roupi pour en tiket economic class. E sa i vedir ki swa bann operater parey Cat Rose e Cat Cocos i absorb dan zot 500 roupi, ouswa zot absorb en pe ki nou pou konsilte avek zot, nou pou sey negosye. Apre nou, nou pou break down sa 35 roupi an de porsyon. Ler ou konpar 35 roupi lo en tiket 500, wi, i vin apepre 7%. Selman, i en kou ki SPA, akoz in depanse lo sa nouvo por La Digue, in depans bokou milyon roupi lo por Praslin, e lo Por Victoria nou pe aranze, nou bezwen ganny sa larzan en landrwa. E landrwa pli direk, se bann stakeholder, se bann pasaze. Alor nou pou sey fer fason ki son lenpak, sa 5 a 7%, i pa vin en fakter tro grav lo sak Seselwa ki le travel. Kan zot pran lefe sa bann logmantasyon dan bann pri ki zot pe propoze la? Kabinet in approve le 18 Zanvye. Prezan nou pe travay lo son regilasyon, konman i ganny pibliye dan en mwan, de mwan. Ler i ganny pibliye, gazete, nou pou fer sa lanons kan i pou vin operational. Nou anvi fer li operational pli vit posib, akoz SPA deza in depanse lo Por La Digue, Praslin, e i pe al depans en kantite pou fer sa dredging. Par egzanp, zis pou nou kapab fer dredging avek, par egzanp, Yann Denoul, nou bezwen negosye, e plizyer milyon ero zis pou dredging Por Victoria. Sa proze por, son lagrandisman, fer li pli deep, tousala, zot ti sipoze vin anba en loan avek EU. Eski bann keksoz ki zot in azoute lo la in vin pli ser ki prezan zot pe bezwen war landrwa pou additional financing, oubyen tousala ti ganny enkorpore inisyalman avek proze lagrandisman por? Larzan ki ou'n gannyen pou fer devlopman por, lagrandisman por, se Labank Enternasyonal, EU, e Lazans Franse Devlopman ki'n met sa a nou dispozisyon. Pa nou donn nou pou nanryen, nou bezwen rann. So, ou bezwen annan fon ki soutenir sa rannman. E sa i konpran pou premye faz lagrandisman por, which is kote dan sid, pou fer 300 met. Epi nou annan osi sa egzistan por ki sa lannen i pe al fet son 50 an. Sa osi bezwen ganny renove pou adapte avek sirkonstans de nos jours. Sa i ava fer dezyenm faz. La osi annan en seksyon larzan ki nou ankor pe rode koman yer nou pou bezwen kapab mete pou nou fer sa de proze mars ansanm. Nou bann assets, par egzanp, nou bann bato pilot, nou bann remorker, i annan parti i date 46 an pase. Nou bezwen vwar koman yer nou bezwen ranplas sa bann assets. Annou rod sa bann larzan neseser pou nou kapab soutenir Por Victoria disi ankor dan 15 an. Apre, letan nou fer sa bann lenfrastriktir marse, ou bezwen mentenir lenfrastriktir. Nou pa kapab zis fer, met la, san toulezour, toulemwan, toulezan pe maintain li. E osi sa SPA i bezwen rod sa larzan pou fer li. E vwala kot nou war sa bann pti ogmantasyon i ed nou annan sa fon pou rann en servis sekirize pou nou bann por, en servis ki letan nou bann dimoun i annan en fasilite ki konvenab, an ord, ensidswit. E se sa ki lentansyon por i anvi fer pou lemoman. Proze dredging, li menm, nou bezwen vwar li dan sans parey. Letan nou ti pe lans proze por, ti en gran dredging dan Por Victoria li menm, e nou'n vwar ki pa fer sans akoz fon pa ase, larzan pa ase pou nou fer gran dredging. Nou'n al pe sa, nou reduce scope of dredging, ki nou'n anmenn li minimum posib, kot sa devlopman lagrandisman por pou ete. So, nou pe koz anviron la, si mon kapab dir, akoz nou annan bann bidders ki'n travay lo la, ki'n donn nou bann kou spesifik. Nou'n award definitivman sa enn ki the best bidder, e nou pe koz preski 10 milyon ero deza. Me sa e 10 milyon ki nou pe al antre an negosyasyon avek sa konpannyen pou vwar ki nou kapab redwir li, dan sans kwa nou kapab redwir ankor en pe nou scope pou nou kapab annan en bidze en pti pe pli ba. OK? E se sa ki nou apel minimum dredging dan Por Victoria, ki coincide avek devlopman Por Victoria. Zot annan petet en letan ki zot ekspekte sa proze around Por Victoria i konplete? Tar lannen pase, mon biro, asiste avek biro minister, nou'n lans bann kriter byen spesifik, akoz nou'n vwar ki en pti pe tro trennen. Ki an Zanvye, sa ki nou'n pase, nou'n ganny nou bann let sorti kot bann lenders pou permet nou fer nou bann pre-qualification document. Vedir donn nou, permet nou pou nou demann laba deor avek bann dimoun ki enterese antre pou vin fer sa devlopman. Pre-qualification. Letan nou ava ganny sa, omwa Fevriye, nou ava ganny osi nou konsiltan ki a donn nou final design construction phase of the port. SPA pou analize ek son lekip teknik. Letan nou'n vwar ki mwa Mars, nou ava lans sa tender avek bann dimoun ki ganny selekte pou fer sa travay. E nou pe prezimen disi mid sa lannen, nou kapab annan en pri, konbyen pou kout nou, e antre avek sa kontrakter, sa devloper pou rantre pou konmans fer sa devlopman Por Victoria. Si tou keksoz i al byen, dan nou azanda, dan nou planifikasyon, a lafen sa lannen, nou a kapab pe dir nou pe met premye pyer pour lans devlopman Por Victoria. En proze ki, si ou le, en bon pe letan nou'n koz lo la, ale vini, me selman kwa ki fer ki prezan ki pe materyalize? I pe materyalize akoz nou annan en nouvo gouvernman e nou annan nouvo leadership pli dinamik dan SPA, led by Msye Sonny Payet. Ou bezwen annan en volonte politik, en determinasyon pour fer keksoz marse. E i akoz sa ki ou war ki tou bann proze pe konmanse e anefe pe fini. E mon asire zot in ganny envite Vandredi pour ouvertir por Baie Ste Anne Praslin. Wi, depi plis ki 10 an, dimoun pe diskit lo agrandisman e en nouvo Por Victoria, e i pa'n materyalize. SPA in perdi en kantite larzan, akoz ou bezwen peye pour annan sa bann larzan, sa bann loan standby. E ou bezwen pey bann enzenyer, ou bezwen pey bann konsiltan lo lanvironnman. E si ou pa fer, si ou pa bouze, zis ou pe spend en larzan e ou napa en por. Nou, nou'n ranvers sa, nou'n dir non, Sesel i merit sa ki pli byen, e nou pe fer li, e nou pou fer li. Bann peser banbara ki anrezistre Moris e Sesel pe ganny envite pour fer leksplorasyon banbara dan en rezyon ki toulede pei i zere lo plato Mascarene. Zot pou kapab lapes laba pour en an. Pandan en konferans lapres sa semenn, Lotorite Lapes Sesel, SFA, ti dir ki sa leksplorasyon ava permet zot evalye ki kantite banbara i annan dan sa landrwa e kote zot ete. Depi, you know, omwen en pe plis ki 2 an de sela, nou'n diskite ek Moris dan nou Joint Commission, akoz nou annan en komisyon miks, pour permet leksplwatasyon bann banbara. Sa i en zafer eksploratwar. Nou annan drwa souvren lo sa ki dan lo fon lanmer ek anba fon lanmer. Me selman pa sa bann ki anler san fon. E donk la, you know, dernyen Joint Commission ki nou'n fer ek Moris, nou'n dakor egzakteman. Donk Moris in advertise, e nou, nou'n advertise an menm tan. E menm kondisyon, menm nonm bato. Selman ler parey ou pe dir lapes laba dan sa zonn, ki potansyel ki zot krwar i annan? Akoz si en dimoun pe al envesti, i pe al laba, mon espere konmsi i ganny en reveni ase signifikan. Non, me sa en bon kestyon. Nou krwar i annan en potansyel, OK? Selman nou pa konnen egzakteman ki i annan. Akoz sa zonn i en zonn ki nou pa'n eksplwate dan lepase. Nou pa'n fer bokou resers. Resaman ti annan resers Monaco, avan ti annan Fredrik Nansen, FAO. E de tanzantan ti annan en pti pe resers. Me selman nou napa en lide global sa zonn. Donk, kan en dimoun i al laba, i pou fer sa lapes, i fer sa konman investment. Tou bann bato Sesel pou konmans Victoria, e nou pou swiv menm lareg, menm prosedir ki nou fer an se moman ek bann bato ki lapes banbara. Donk, en bato ki sorti Sesel, dan sa por, dan sa landrwa, pou retourn menm landrwa. Donk, avan i ale, nou kontrole, e kan i tournen, nou kontrole, e sa bann bato, konman an se moman, zot napa drwa pour fer okenn transfer banbara ek en lot bato. Bon. Setadir, ler parey bann maren, bann peser i al laba, zot kapab osi antre dan, al Moris pran fuel, oubyen zot bezwen pran tou zot stok sorti isi? Tou zot stok sorti isi. E sa lotorizasyon i pour zis banbara. Ou konnen, i pa pour lezot zafer. E si zot arive la, zot pe fer sa bann zafer, zot war lezot lespes laba, konmsi zot pou kapab eksplwate si zot war krab? Non, zot pa pou kapab eksplwate, me selman ti a byen zot donn nou sa bann lenformasyon. Apre, pli tar, nou kapab gete ek sa de pei ki kalite aktivite komersyal ou eksploratwar nou kapab fer, kwa. An prensip, sa area i sipoze ganny zere par en designated authority. So, tou lotorizasyon, permi or license, sa lotorite ki sipoze donnen. Me selman, akoz sa lotorite pa ankor ganny etabli, so, dan labsans sa lotorite, sa de lotorite lapes sa de pei ki pe zer sa prosedir in the meantime, konmsi. Konman lezot lapes, lezot espes i kapab fer lo la, non? Sa pe ganny fer lo en baz eksploratwar. E alors, ler lenformasyon i antre, i a ganny analize, e apre, ava ganny deside si kwa ki nou kapab fer apre sa. Zis pour azoute, parey nou'n dir, en kota pa ankor ganny etabli, me selman ki'n ganny agree ant Moris avek Sesel, i pou annan en limit lo lakantite pyes ki zot kapab anmase par trip. E sa in ganny negosye pour 5000 pyes par fishing trip. Ler ou pe dir 5000 pyes, eski zot trap nenport ki zot bat avek, oubyen i annan serten groser? Lo kalite lespes, napa en limit lo lespes. Me lo grander, in ganny diskite ki pou annan en size limit 15 santimet par lespes. Ler sa banbara i ankor sa ki nou apel the wet length. E sa 5000 i pou divize ant sa sis bato? Non, 5000 par bato, 5000 par bato. Nou pou koz en pti git lo laspe legal, eski zot in fer okenn kad legal pour fer sir ki, konman, whatever goes on dan sa GMA, nou Sesel nou kouver, les Moris, me selman Sesel, nou menm nou bann bato pour nou menm. Yes, non, nou annan en licensing framework ki nou'n travay lo la, e sa i pou ganny gide, in ganny gide par nou Fisheries Act ki ganny administre par SFA. Ler ou pe dir pour sa lapes pou fer en an, savedir sa bann dimoun i kapab fer plizyer trip pandan sa letan, konman i pou ete konmsi? Well, dirasyon ki'n ganny agree i en an, me selman maximum trips ki'n ganny negosye i sis trip pandan sa peryod. I annan sa limit, parey mon koleg ti pe dir, i annan sa limit sis trip, me selman i span over sa lannen. Me selman nou pe dir vi ki lo en baz eksploratwar, nou pe regard sa premye 3 mwan pour nou kapab anmas en pe data. Sa bann data pou baze lo son kote lapes ek son kote ekonomik as well. So, en pe data syantifik avek ekonomik. So, sanmenm sa de laspe. So, for the first 3 months, nou pou anmas sa bann lenformasyon. And sa bann kondisyon li menm li, ki nou pe ofer vreman, nou pe fer li lo en baz lotorizasyon. Pou napa okenn fees ki atase avek, akoz nou pe dir i lo en baz eksploratwar. Akoz zot pa vreman konnen ki pou arive. So sa i vedir nou pa pe sarz okenn fee. Sa bato pou bear tou son bann cost, and nou pou record sa bann expenses ki zot in fer, pour nou kapab, parey nou pe dir, kapab konn en pe plis lo sa joint management area ki pou ekspekte. Dan sa bann six fishing trips ki zot ganny landrwa fer throughout the year, zot pou ganny landrwa lapes pour zis 18 zour. So, and then zot bezwen kit Mahé, 18 zour, zot retourn to port, call back to Port Victoria. Petet lo kote safety, akoz mon konnen parey ler bann plonzer i al laba, i kapab ariv serten keksoz avek zot, eski petet zot annan lakor ki petet sa bann dimoun, bann Morisyen, zot kapab vin isi, oubyen Seselwa i kapab al Moris? Part of bann kondisyon, non. Crew, parey mon ti pe dir, crew i reste crew sa bato. Pou napa okenn sanzman ki pou ganny landrwa fer. Nou pou pe anmas bann lenformasyon lo crew as part of bann aplikan. So, bezwen donn nou detay, fer sir zot sertifye and all of that. So, nou pou napa okenn sanzman ki pou ganny fer. Ler seleksyon in fini etabli, bann prosedir in fini ganny fer, nou pou donn bann training bann skippers avek bann divers osi, bann skippers lo bann lenformasyon adisyonnel ki, parey msye pe dir, SFA, not as a focal point, me lo kote syantifik pour anmase, pour nou kapab konn plis lenformasyon. So, nou pou ofer zot sa bann short trainings avan ler zot venture dan sa lapes. Kan zot ekspekte bann premye dimoun, bann premye lapes i konmanse? As soon as nou selection process i fini, which nou ferm le 21, me selman nou pou annan komite ki pou zwenn pour fer sa prosedir transparan, pour swazir bann aplikan ki pou kapab al dan sa. Bann lezot kriter, nou pe get en pe bann existing compliance level, bann breach of conditions, be zot bann history. Nou pe regard en pe bann aplikan ki vini, nou pe regard zot crew parey nou'n mansyonnen, zot leksperyans lapes offshore, parey nou dir, which is outside of the EEZ. Nou pe regard osi longer e kondisyon sa bato. Akoz zot pe al pli lwen, zot trips pou plis. So, i en pe bann kriter ki nou pe regarde. Me nou pe get trip pou pli lwen, pa vedir pou dir zot kou loperasyon osi pou kout pli ser, la, petet me zot vann sa bann osi pou pli ser, whatever. Nou ekspekte sa, wi, me selman parey nou dir, sa i lo baz eksploratwar, nou pou anmas sa lenformasyon apre 3 mwan, e nou pou fer nou bann analysis neseser avek nou tim resers pou regarde ki outcome and si i viable. Part of bann kondisyon sa lotorizasyon pour lapes pour banbara dan sa area, nou pou annan bann monitoring systems ki SFA deza annan an plas. E sa bann bato, zot bann bato ki annan license, zot deza annan sa bann mekanizm pour nou monitor zot bann trips. So sa i en kad ki deza an plas e nou pou kontinyen fer li throughout sa bann trips ki nou pou kontinyen monitor sa bann bato throughout zot bann trips. So sa i en keksoz ki pa sanze. Akoz enn bann rasyonal deryer bann kondisyon ki'n agree, ki'n ganny agree ant sa de pei, sa bann kad, sa framework, anefe, i deza egziste. Zis nou'n expand lo la, and zis pour kapab fit sa lapes ki pe al ganny fer dan sa area ki la. Me selman i deza egziste, e nou konnen i, akoz banbara dan delo Sesel i heavily regulated deza. So nou konnen i pour sa bann peser i deza annan sa leksperyans, zot annan sa bann gears, zot annan sa monitoring system, so zot pou zis prezan al en pti pe, met zefor en pti pe pli lwen, an deor delo Sesel, dan sa joint management area selman. Depi ler ki zot in lans sa lapel la, eski zot in vwar en pe lentere ki'n ganny montre? Nou'n vwar. Akoz i deza, parey nou konnen, sea cucumber deza en fisheries ki Sesel i angaze ladan. So nou'n annan enn de lentere, bann peser ki deza dan sa domenn, zot ankor pe assess, akoz nou frame sa deadline pour frame applications i le 21 Fevriye. So i annan en bon pe in demann kestyon, plis kestyon SFA lo ki mannyer zot pou angaz dan sa lapes, dan sa joint management area. Zil Etoile, Boudeuse e African Banks i aprezan antre anba zesyon IDC. Sa i akoz ti pe ariv bokou aktivite ilegal lo sa trwa zil, kot prensipalman dimoun ti pe antre pour vol torti e pe fer lezot keksoz ki detri lanvironnman sa trwa zil. Se Sef Egzekitif IDC, Glenny Savy, ki'n fer sa lanons dan en konferans lapres sa semenn. E pandan sa konferans lapres, Msye Savy ti osi adres plizyer size konsernan IDC, parmi i proze lotel Grand Bab Silhouette e osi proze lagrikiltir e kanmaron lo Coëtivy. Se trwa pti zil ki pour gouvernman, e se trwa zil ki anba proteksyon lanatir, e ti napa personn, malerezman, ki ti pe okip sa trwa pti zil, e nou ti vwar konmkwa ki annan en bon pe eksplwatasyon bann zwazo, torti, etsetera, lo sa bann zil. E gouvernman in demann nou si nou ti kapab pran responsabilite pour donn en koudmen pour protez sa trwa zil, konman protez zot lanvironnman. Napa okenn devlopman, etsetera, pour fer lo sa trwa pti zil. Posibleman, dan de dan sa trwa pti zil, i annan en posibilite ki kekfwa nou ava annan en posibilite pour met bann rangers ek bann syantis pour fer zot bann travay lanvironnman. Boudeuse avek Etoile, se de pti zil ki obor Poivre avek Marie-Louise. Donk, an prensip, nou bann lekip ki pou okip lanvironnman lo sa de zil, i ava osi annan responsabilite pour okip sa de zil. Apre, African Banks, i obor Rémy, e la osi, Rémy i ava donn sa sipor bann staff ki pou lo ban Afriken, pour protez ban Afriken. Parey zot konnen, ban Afriken, se ti en pti zil ki ti annan en ase gran popilasyon sooty terns, golet, me dan bann dernyen lannen, in ganny bokou ravaze e sa lanvironnman definitivman i bezwen en serten kantite proteksyon pour fer li retourn dan son pozisyon, son leta natirel ki ti ete dan lepase. Vwala, sa sete premye pti lanons ki mon ti le fer. Msye Savy, kantite aplikasyon zot in gannyen pour sa proze Grand Barbe, ki profil sa bann envestiser e ki kalite proze ki zot in met devan propoze pour zot fer laba? Nou ti donn apepre 3 mwan pour bann envestiser fer sa propozisyon devlopman. Malerezman, nou ti en pti pe dezapwente. Ti en pti devlopman, donk nou ti ekspekte ki ti ava annan kekfwa en pe lenvestiser lokal, me malerezman nou pa'n ganny personn lokalman. Ti annan trwa lakonpannyen etranze. Enn ki son travay prensipal, son devlopman prensipal, se bann safari lodge dan Kenya, Tanzanie, et cetera. Bann pti, pti lodge menm, safari type. Lot, sete Discovery Collection, se en group azyatik, me zeneralman, zot bann devlopman i byen pli gro ki sa ki nou, nou ti a kontan vwar Silhouette. Epi, ti annan One and Only osi, One and Only, se en brand ki ase koni dan Losean Endyen. Se en brand ki ti avan, propriyeter sa brand ti Sol Kerzner, e prezan se bann Dubai ki'n aste sa brand. E la osi, se en lakonpannyen ki napa bokou lotel, me selman, zeneralman, zot bann devlopman i en pti pe pli enportan. En komite in zwenn pour etidye sa trwa propozisyon, e byento nou ava anons lekel dan sa trwa ki nou pou donn li prezan en sans pour li prezant en plan detaye. E ler i ava prezant son plan detaye baze lo konsep ki sa lakonpannyen in fer, i ava prezan, apre sa, ler nou, nou vwar sa, e nou vwar ki sa devlopman i pou marse pour Grand Barbe, la sa devlopman i ava al kot gouvernman, Minister Tourizm, Minister Lenvestisman, EIA pou bezwen ganny fer, tou bann prosedir normal, Planning Authority, epi si ler tou sa la in pase, in ganny aprouvasyon, sa devlopman i a kapab konmanse. Kote zot in arive avek sa proze lagrikiltir e kanmaron lo Coëtivy? Premyerman, proze kanmaron, nou ti'n ganny en pe retar avek livrezon serten materyo ki nou ti bezwen, bann liners pour pond pandan letan COVID, et cetera. Me mon fyer dir ozordi, se ke kanmaron i la, kanmaron pe grosi. Semenn pase mon ti Coëtivy, e ti en plezir vwar ki bann kanmaron pe tre byen fer. Nou annan plan pour envit lapres byento pour al vizite. Nou ekspekte ki nou pou konmans fer nou premye rekolt pandan lemwan Avril. Sa, nou annan de kalite ki nou pe prodwir, nou annan white shrimp, vanimi, ki nou'n fini met dan basen la, ki pe grosi byen. Epi i pe tre byen fer. An plis, mon kapab menm dir ki son progresyon, son grosisman, et cetera, i en pti pe above international average, ki en bon siny pour nou. I annan en dezyenm batch ki ti'n devret fini arive sorti Singapour, se Black Tiger. Me zot laba zot in ganny de problenm pour livre nou sa premye batch. Me an prensip, dan prosen en mwan, 6 semenn, sa dezyenm batch i devret arive. E nou ava konmans avek Black Tiger osi. Nou sistenm prodiksyon i ase diferan avek sa ki SMB ti pe fer dan lepok. Ozordi zour, nou pe sanz zis apepre 5% delo dan basen toulezour, 5%, menm mwens, konpare avek dan lepok SMB ki ti apepre 40%. Donk sa i en gran konsomasyon, en gran saving lo konsomasyon elektrisite, et cetera. E dezyenmman, nou pe servi en sistenm ki nou apel biofloc. Biofloc, se en sistenm goumon ki pouse dan basen. Donk sa bann krevet i manz sa goumon an menm tan ki manz sa manze ki nou donnen. Donk kou nitrisyon pour sa bann zannimo i tonbe. E par egzanp, mon kapab dir ozordi zour, sa nef basen ki nou annan, pe ganny manage par senk, sis dimoun e pa plis. Mon pa pe koz processing, processing i apar. Malerezman, premye rekolt, pa tou dimoun, nou pou napa sa kantite pour popilasyon antye. I pou pran nou apepre en an avan ki nou ariv nou kapasite 200 tonn. Donk, me firamezir, e mon ekspekte ler nou konmans ganny nou bann pti prawns lo en baz regilye, nou pou annan nou krevet ki pou ariv lo marse, fresh and frozen, tou le semenn, tou le 10 zour. E byento, let's hope ki by the end of this year, i ava available en pe partou. Lo kote lagrikiltir, ki mannyer i pe ale, eski i annan bann dimoun ki'n montre lentere pour al fer lagrikiltir lo zil? I annan de trwa endividi ki'n montre lentere, e nou pe koz avek zot. E mon ekspekte ki okouran sa lannen, zot ava konmans kas later ansanm avek nou. Me pli gro letap ki nou'n fer la, se deros, ankor enn fwa, nou bour ki nou pe servi deros en pti pe konman nou trials. Nou pe fer nou bann trials deros, akoz son later i preske parey Coëtivy. Nou pe servi li en pe konman en research station. Nou annan ankor enn de spesyalis ki'n join nou, ki pe sanz en pe sa teknik ki nou pe servi. E deza i pe konmans donn en pe rezilta. Par egzanp, zis lo de trwa bed, tou le semenn nou pe fer vann Norwa, nou pe fer desann 300, 400 kilo tomat. Donk, premye fwa dan nou leksperyans ki nou'n nobou prodwi tomat pandan vann Norwa. Donk, sa bann teknik ki nou pe servi pe marse, e i annan ankor teknik ki nou pe al seye. Nou ti'n fer en kontra avek en lakonpannyen Izraelyen. Mon krwar mon ti anons sa dernyen fwa nou ti pe al fer sa. Nou'n ganny zot premye faz, premye rapor, e i tre ankourazan, dan lesans ki tou bann paramet ki nou annan Coëtivy, e zot in vizit Desroches osi, tou bann paramet ki nou annan Coëtivy i satisfezan, setadir nou annan ase delo, plis ki ase delo, kalite later i bon, zot in pran plizyer eleman lo sa zil, e la zot in dir nou i tre satisfezan pour fer lagrikiltir on a large scale. I ava annan ki pou anba shade house, i annan ki pou anba tinel, i ava annan ki pou deor plen. La nou'n kontrakte zot pour zot konmans dezyenm faz. Dezyenm faz sa letid prezan se ke zot pou al fer costing lo bann diferan kalite legim ki nou'n demann zot, nou ti a kontan, e ki zot, zot krwar i kapab pouse lo Coëtivy. Zot ava fer sa costing, zot ava al work out lekel ki pou ganny plant anba shade cloth, lekel plant anba glass house, lekel ki pou sorti dan open air. Son sistenm antye, setadir son teknisite an antye, avek tou son bann sistenm lenfrastriktir ki nou pou bezwen. IDC i en lakonpannyen tre enportan an term bann zil ki i zere, e depi ler in formen dan 1980, se ou ki'n alatet a tou sa letan. Ki ou plan siksesyon? Wi, mon'n la en pti pe plis ki 40 an depi son konmansman. Donk, mon'n ganny sa plezir, sa sans pour mwan, sa vwar sa lakonpannyen devlop dan son diferan faz. E evidaman, mon rapel, nou premye biro Mahé ti annan apenn, ti annan 8 a 10 dimoun ladan. Ozordi zour, IDC pe anploy, IDC ek son bann lakonpannyen asosye, nou pe anploy apepre 1500 dimoun. Donk, in agrandi an kantite. I annan en kantite devlopman ki'n ganny fer, kantite lenfrastriktir ki'n ganny fer lo zil, ki'n ouver laport, loportinite pour bann envestisman prive pran plas. Dernyen keksoz ki mon ti a kontan vwar, se ki ler mon pran mon laretret, ki tou sa travay ki mon'n fer, tou sa zefor ki nou'n mete, i pa abouti a nanryen. Donk, i annan plis ki 5 an, menm plis, ki nou'n agrandi nou management base. Mon annan en depite, ki Msye Lionnet, Christian Lionnet, ki ase zenn, i annan senkantenn lannen. Nou annan en team, en dizenn dimoun ozordi ki dan management, dan diferan field, si pa plis, ki'n pare pour pran larelev. Ki bann defi ki IDC i fer fas avek e kote ki zot ti a kontan ki gouvernman i antre petet pour donn zot en koudmen? Kot nou, evidaman, nou en pe en dezapwentman, se lo nou lakantite travayer, anfen, travayer konstriksyon lo kote Seselwa byen difisil. Mon krwar nou tou nou konnen sa se en problenm avek lakantite konstriksyon ki pe fer Sesel, nou napa sa volim dimoun. E mon krwar nou devret aksepte ki se en fe. Lakantite konstriksyon ki nou ti fer dan bann lannen 60, 70, konpare avek sa ki nou pe fer ozordi zour, nou napa en popilasyon avek en baz ase gran pour nou kapab prodwi sa kantite dimoun. Donk se la. Me sa ki dezapwentan pour mwan, se ke ler ou donn posibilite, partikilyerman nou bann zenn, ou donn zot en posibilite pour devlope, i annan bokou ki konmanse apre 6 mwan, 1 an, zot kite, zot al en lot landrwa, apre 1 an ou war zot pe trennen, pe kite. Plizanplis ou war bann CV, lo bann CV bann zenn, kot dimoun i sanz louvraz tro frekaman. Tandis ki bann ki ou war pe reisi, se bann ki al dan en landrwa, i pas 3, 4, 5 an dan en landrwa, i aprann keksoz, i ganny serten leksperyans, apre i bouze, i al en lot landrwa, i build sa leksperyans. Me konmela ou annan CV dimoun ki pe travay 3 an, in sanz louvraz 10 fwa. Donk i difisil pour ou, konman en anplwayer, pour dir, be, mon pran en risk, mon anploy sa dimoun. Ou konnen ki dan 3, 4 mwan, sa dimoun pe ale. E ou pe rod dimoun, okontrer, ki pou grandi, miri avek lasosyete e avek lakonpannyen, pour abouti a keksoz demen. Donk sa se, mon dir ki manpower development, se nou pli gran defi. Any area petet zot ti a kontan ki gouvernman i antre pour donn zot en koudmen? Gouvernman ti ed nou 2 an pase pour fer airstrip lo zil Providence, akoz nou ti pe ganny sanmenm sa problenm trafik drog lo Providence ki gouvernman ti donn nou 5 milyon roupi pour fer airstrip ki ti kout apepre 15 milyon, nou met ladiferans. E sa problenm in arete ozordi, e la, sa airstrip, akoz i annan airstrip la, nou pe al konmans lannen prosenn, nou pe al konmans, oubyen pli tar lannen, en devlopman touristik lo sa zil, ki ava kree ankor en pe devlopman. Mon krwar led ki nou sey rode avek gouvernman, se fer bann minister konpran ki lafason ki ou fer en travay lo zil, i pa neseserman parey lafason ki ou fer en travay Mahé. Donk, ou pa kapab annan lalwa, mon pa dir fodre ou annan en set lalwa diferan pour zil ki Mahé, me fodre ki ou bann regilasyon, etsetera, ki ou annan pour ou bann travayer lo zil, i aplikab pour en dimoun ki pe travay dan en lanvironnman zil. Donk sa se en keksoz ki nou pe diskite avek gouvernman, i enportan. Vwala, se la ki nou termin nou progranm News Extra pour ozordi. Mersi pour swiv. Bonswar.